Daamid ja härrad, palun võtame väga soojalt vastu meie tänase esimese soojendusesineja. Teie aplausi saatel lavale tuleb Hendrik Puntso. Tere õhtust, Tallinn! Tere tulemast Salme kultuurikeskusesse. Minu nimi on Hendrik Puntso ja teie olete tulnud vaatama Miikael Meemaa uut tundi nimega Tund. Nimes juba väike kalambuur. Päris äge. Kuidas tänane õhtu hakkab välja nägema? Niimoodi, et kõigepealt esimeses pooles on 2 soojendusesinejat, mina nende hulgas, ja siis tuleb lavale juba see mees, kelle pärast te siia tegelikult täna tulite, Miikael Meemaa, teate, teeme talle ettemaksuks ühe aplausi ka. Miikael! Väga hea, aitäh teile, aitäh teile, aitäh teile. Tahaks lihtsalt huvi pärast teada, et kui paljud teist on varem Miikaelit käinud Miikaeli tundi käinud vaatamas nagu eelmist, siis ma mõtlen, andke mulle aplausiga märku. Väga hea, väga hea. Siis siuke küsimus, kas keegi on käid täitsa esimest korda näiteks stand-upi vaatamas, andke ka mulle aplausiga märku. Tere tulemast, tere tulemast. Kontseptsioon väga lihtne, koomik teeb naljad, teie naerate. Tegelt on nagu lebo. Ei, väga hea meel, et te siin olete. Minu nimi on siis Hendrik Puntso. Teised, kes on käinud Miikaeli vaatamas eelnevatel aastatel, siis teate, et see on juba mul on au teha 3. kord järjest Miikaelile sooja ja kui ma teile ausalt ütlen, siis vaikselt hakkab nagu liinitööks muutuma. Ja vaata teile Miikael tundub tõenäoliselt siuke väga muhe, sõbralik vend, näete teda laval, podcastides, eks ole. Aga mulle ta on siuke nagu mentor, vaata. Aga ta on siuke karm mentor. No parim asi, mis ma talt saan, on see, et ma lähen praegu taha ruumi ja ta lööb mul lihtsalt ühe stoilise ruska. Isegi kui mul oleks nii hästi, et mõrvaks nii haigelt, et keegi siin ees reas paneb pildi kotti. Ma läheks taha ruumi ja ütleks, Miikael nägid üks minestas. Miikael oleks, nojah, aga ülejäänud 542 olid teadusel või mis? Kurat, Miikael on nagu isa, keda mul kunagi ei olnud. Aga ega ei oleks tahtnud kah. Kui aus olla, siis ma hakkan vaikselt aru saama, miks Harimati nii väga USA-sse tahtis minna. Ei ole päris see töökeskkonna. Jah. Üks asi, mis ma nagu tahaks teha koomikuna, on see, et võib-olla olete ka näinud igast klippi asju crowdwork, eks ole, rahvaga suhtlus. Tahaks hea meelega teha. Mulle meeldib juba vaadata, kuidas ees reas inimesed tõmbavad krampi. Aga ma ei saa seda teha, siis keegi ei saa aru, kuhu ma vaatan. Seda aru, ma räägin esimeses reas ja 3. reas ühe tüübiga. Ei, seda aru, iga mu vestlus on grupi chat. Nii et see on kohe maha tõmmatud. Ja. Kunagi ma olin siuke vend, kes luges internetist ja igalt poolt mujalt neid motivatsioonitsitaate, vaata, ja see hoidis mind nagu minemas. Aga alles nüüd, kui ma hakkan nagu vanemaks saama, ma hakkan vaikselt aru saama, et kui lollid need olid. Mu lemmik on see, kõik teate, klassika. Less is more. On või? Vähem on rohkem. Kui vähem on rohkem, miks ma siis MyFitnessis duši all häbenema pean? Vähem on rohkem. See ei ole lause, mida sa tahad kuulda, kui sa lähed ülemuse käest palka juurde küsima. No vaata, vähem on rohkem tegelikult, et nagu hindadki seda või nii. Kurat, ma olen ühes silmast pime. Vähem ei ole rohkem. Tahaks vasakule poole ka näha. Tervist. Ja aga vähemalt ei ole pime, selles mõttes. See tuleb tänulik olla. Keegi kunagi pime kohtingul on käinud? Aga poolpime? Minuga saaks. Uus žanr. Lendasin hiljuti Tallinna lennujaam Kuressaare liinil ja sain teada, mis mu unistuste töökoht oleks. Selleks olla stewardess seal. Ülilebo otsi. Ütled lihtsalt 8 reisjale. Tere! Ja siis jagad ühe kommi. Tööpäev. Läbi! Siis ma lendasin teistpidi ka. Ma tulin Kuressaarest tagasi Tallinnasse. Ja Kuressaares seda lennujaama ei saa lennujaamaks nimetada. Seal on lihtsalt üks Rami rendikontteiner.
aga nad võtavad tõsiselt asju, seal on turvakontroll ja värgid, nad on ise puidust ehitanud mingi masina sinna. Turvade plambist hääl lihtsalt. Ja nad proovivad. Viimane kord oligi, mul kott läks sealt läbi, aga peale seda millegi pärast turva võttis nagu mu koti ja läks sellega taha ruumi. Tuli 2 mintsa pärast tagasi, pani selle laua peale ja ütles, probleemi pole. Ja ma enne nagu, kas nüüd pean mina vaatama, ega teie mulle pommi ei panda? Miks see asi nagu vastupidi töötab siin? Ja. Ükskord mul oli ka huvitav kogemus lennata, kui me pidime minema sõpradega jaanipäeva veetma Saaremaale. Ja mul on üks sõber, kes on Ameerikas pärit, John, ta kolis Eestisse ja Eestis olles ta hakkas tegema piloodijuhi pabereid. Ja ta ütles, et kuule, mul vaja lennutunde teha, ma viskan ära. Ja ma nagu, kui tasuta saab, lähme. Läksin siis Tallinna lennujaama kohale, John juba ootas seal ees, eks ole, ja kui ma kohale jõudsin, Johnil nägu peeretas peas ja tal oli kaelas kaart, kuhu oli kirjutatud John, lennuõpilane. Ja las ma ütlen teile, kui on üks amet, mida te ei taha, et teile õpilane pakuks, siis see on piloot. Ja siis ma nägin seda väikest sita nikerdist ka, millega me lendama hakkame. Ei, see asi oli kasutuses teises maailmasõjas või midagi. Me pidime seda propellerit 2 käsi käima, tõmbama. Tõmbasime selle Laidoneri laiba sealt eest ära. Lähme sisse, see ei läinud käimagi alguses. Saame vaikselt käima, hakkame lennuraja poole sõitma ja tuleb meile esimene teade Tallinna lennutornist. Mis meile sealt öeldakse on järgmine. Lugupeetud Charlie Bravo, teie lennuki GPS-transponder ei tööta. Äge. Nüüd ei leita mu laipa ka üles. John pani paar pauku sellele armatuurile, saime tööle, liigume lennuraja poole ja hakkab lõpuks õhku tõus, eks ole. Ja me startisime niimoodi, et me startisime nagu Ülemiste järve suunas. Ja ma ütlen teile, see asi oli nii aeglane, et me saime napilt enne Ülemiste järve rattad lahti. Me läksime nagu helikopteri sealt ära. Ja see lennuk oli nii aeglane, et üle Ülemiste järve me lendasime pool tundi. Ja seda, seal ei olnud päriselt ka, seal olid nagu mingid vanad näidikud ja asjad, seal on nagu seda GPS-navigatsioonisüsteemi ka. Ja kuidas John oli selle olukorra lahendanud, ta oli kodust kaasa võtnud tahvelarvuti, mis oli tal lihtsalt põlvede peal, kus oli lahti Google Maps ja sisse oli pandud Kuressaare lennujaam. Ja saate aru, läksimegi mööda maanteed, ristilt vasakule. Lennuk oli aeglane. Kus ma sain aru, et see lennuk on päriselt aeglane, see, et vahetult enne Virtsut, saad aru, üks valge Citrooni-kaubik pani meist mööda. Kurat, John, siin hakkab vaikselt piinlik. Siis ma mäletan ka, me lendasime ja järsku ilus ilm on, John lihtsalt vaatab aknast välja ja ütleb, kurat, Eestis on nii mõnus lennata. Teil on siin nii palju põlde, kus hädamaandumist teha. Anna mulle midagi. Ja vaadake, kuna ma ei arvestanud sellega, et lennureis Tallinnast Kuressaarde võib aega võtta 4,5 tundi, siis ma ei käinud nagu põiel ka enne mõne. Ja las ma ütlen teile Ülemiste järve kohal, mul oli juba tahaks kusele. Vaatasin seal lennukis ringi ja olin nagu, siin küll vist ei saa. Kui me lõpuks jõuame Saaremaa kohal, eks ole, ja siis tuleb meile teade Kuressaare lennutornist ja sealt öeldakse, lugupeetud Charlie Bravo, hetkel on Kuressaare lennujaama sisse tulemas 2 lennukit. Te peate ise otsustama, kes teist esimesena maandub. Meie John. Ja John on lihtsalt, meil on siin üks reisija, kes kohe ennast täis kuseb, meie läheme esimesena. Aga siis oli hilja juba. Ei, mis kokku sattumus see on, et esimest korda Kuressaare lennujaama ajaloos tuleb 2 lennukit sisse. Minu õnn, jah. Ja üks puue mul ongi see, et ma olen nagu ühes silmas pime ja teine puue, mis mul on see, et ma olen Saaremaalt pärit ka. Keegi veel Saaremaalt? Ossa raisk, enamus.
kõrvakuulmine pole ka mul päris Tead, kui aus olla, siis mulle vaikselt hakkab tunduma nagu, et saarlased hakkavad veits ära tõusma. Te kõik teate, olete kuulnud mingit sükest juttu, vaata, et ei, meitel lähed kohe praamiga üle ja kohe teine energia, ole vaid. Käisin hiljuti Eesti palgastatistika üle maakondlikku. Sain teate, mis saarlased tagant poolt kolmandad. Isegi hiidlased teenivad rohkem. Ja ma hakkasin mõtlema, tead, võib-olla me saarlased oleme seda väärt ka. Kui sa mõtled nende asjade peale, mis meil Saaremaal on, ma ei tea, hakkame kuskilt otsas pihta. Üks majakas, meil on üks kuulus majakas Saaremaal, Kiipsaare majakas, Viltune majakas. Võib-olla selle arhitekt peakski vähem palka saama. Orissaarest olete kuulnud, olete käinud. Seal on üks unikaalne jalkaväljak. Kus keset jalkaväljakut on? Tamm! Ja saad aru, kohalikud nii uhked käivad, siit kohe mängid niimoodi mööda ja huintavad nii on. Piinlik hakkab. Kogu aeg juhtub mingit sitta ka Saaremaal. 2023 aasta maikuu. Hellitavalt ütleme selle kohta veekriis. Natuke vähem hellitavalt reoveekriis. Mis juhtus ühel maikuu päeval, jõid tuhanded Kuressaare linna elanikud oma kodus kraanist sita vett. Sest mingi torumees oli ära ühendanud joogiveetoru ja reoveetoru. Äkki laseks selle tüübi üldse lahti või? Siis ma lugesin ka, nagu internetist kaugelt oli hea lugeda. 5 päeva peale seda intsidenti tuli Saarte Häälde siis pressiteade, mille kirjutas Kuressaare veevärk. Esiteks, mis kuradi organisatsioon see on? Veevärk. Mingi lasteaiarühm mõtles selle nime välja või? Ja mõtle, kui oleks Eesti valitsuse värk. Ei usaldaks neid ju. Mingi särki värki teeme seal. Igastahes nad võtsid 5 päeva aega, et tulla lagedale pressiteatega. Mis seal pressiteates oli see, et see intsident sai juhtuda kas tahtlikult või mitte tahtlikult. Sitad Sherlock Holmesid seal. Ja seal oli lause, ma ei tea nalja, seal oli lause, välistada ei saa bioloogilise terroriakti võimalust. Mingi Aivar Kuressaare veevärgist on liiga palju visa hinge vaadanud. Nüüd hiidlased tulevadki. Nad alustavad veest. Või mingid ametid Saaremaal, kas peaksid saama sama palju palka? Hakkasin mõtlema. Näiteks õpetajad. Eesti keele õpetajad. Sa ju ei oska isegi. Ei, veits on piinlik ju. Sa ei oska isegi enda ametinimetust nimetada. Õpetajale, jah. Ei, ma ju käisin ise Saaremaal koolis. Algklassides ka, kui me jõudsime täppitähtede juurde, õpetaja ise oli ka. No... Nendel kahel ma ei saa ka täpselt vahet. Liigume siit edasi. Logopeedidega sama case. Ma ei tea, kas te teate, aga Saaremaa logopeedid käivad ise Tallinnas logopeedi juures. Või mu üks lemmik intsidenti, mis see aasta juhtus, oli Tallinnas oli üks liiklusõnnetus, kus üks peateel, liikunud auto, sõitis ette trammile, sai trammilt löögi ja peale seda põgenes puu otsa, mis asus politseimaja hoovis. Vaadake, see tüüp oli saarlane. Ja kus ma tean on seda, et Saarte Hääl kirjutas sellest artikli, aga nagu positiivses võtmes. Meie oma poiss Tallinnas! Kommentaarid olid ka, üks Sirje kirjutas, meie oma poiss jõudiski tippu. Natuke vale tipp, Sirje. Üks Urmas hakkas seal õigustama ka. Poiss ronis puu otsa, tahtis näha kaugel, praam on. See oli päris hea tegelikult. Aga nüüd ma mõtlengi, et teie vaatenurgast, eks ole, vaatate, mis kuradi segane tüüp see on uudistes, näete, et teeb liiklusõnnetuse ja põgeneb peale seda tundideks puu otsa.
aga kui aus olla, siis mina ka Saaremaal juhiload teinud inimesena saan tast täiesti aru. Ei, Saaremaal autokooliski, saate aru, Saaremaal pole ühtegi valgusfoori. Ei, teate, kui see esimene valgusfoor tuleb, see on Kuivastu sadamas see, mis praamile laseb. Ma jõudsin esimest korda sinna autoga, olin nagu türa. Teoorias ju oli. Lihtsalt tagurdasin vette. Ei, ma tulin esimest korda Tallinnasse autoga, ma mäletan, see oli šokk, mitu rida, kõik juhid tõmblevad, eks ole, kiirus, kaamerad, ma saingi aru, et siin kannatabki ainult kaine peaga sõita. Las ma ütlen teile, Kristiine ristmik on veits raske ühe silma ja Saaremaa juhi lubadega. Ma polen juba enne muhukad peale. Saaremaalt jälle vastas suunas, vaata. Ja nüüd ma mõtlengi selle tüübi peale ka, vaata. Võib-olla tuligi esimest korda Saaremaalt välja Tallinnasse. Rahulikult kruisib mööda linna ringi, eks ole. Järsku vaatab. Rong! Ja paneb talle külje pealt sisse. Tere, ma jookseks ka puu otsa. Natukenegi loodusele lähemale. Maandada enda stressi, eks ole. Ma kujutan ette, kuidas ta peale seda sündmust läks Saaremaale tagasi. See oli veits nagu Valdise tagasi tuleku, vaata. Peale seda, kui ta tulnukate juures käis, ta rääkis ka sõpradele seal, vaata. Tüübid, saate aru? Ja siis seal oligi nagu buss. A rattaid polnud. Aitäh teile, Tallinn, see oli minu aeg.